Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, arpyar daqtaq-awr yawdaef daef-eu garkawv hawr-eu daefluf-eu Miqyaer-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, arpyar daqtaq-awr yawdaef daef-eu aqjox-aer nga laer jeqhu dzawgeuf ma. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, nuinoeq tsawrhaq-anr of khawf, Dawqtmr Sanqpaq Miqyaer-anr of mr jer. Yawqha mr-eu tsaq ma laer noeq khawf, nuima-anr Sanqpaq Miqyaer savhaw mr jer. Yawqha nae noeqtmq taq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq nar, yawqha mr-eu jeq guiqlanq baw-awr, guiqlanq ya-eu mae. Yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer nae noeqtmq duq bae-anr taq-euq mae. Aerkhawf, yawhaiq deuq-euq noeqtmq duq-aq, luq-ir ser-ir-eu jeq mae. Janrghae-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-awr, maqkhaeq maqkhav naeq-aer-aq, maqbi dzeur-ir-a. Sarjax yif-eu jeq iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq baqdanae iqbax-anr gar dzaw dzaw nya mae. Nawq-euq daefjeq daefkawv Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir nar, muir-eu deuq nawq-anr ghoerlarni aqyawf janrnya mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer smrmuiq daefmuiq-eu navmaqtser, yawtsaq yawdawr lafkhoer arcuiv taef-aer ya-euq jeq guiqlanq huiqdzaeq mae. Tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae kharsheuq pyawv-euq jeq yageuf mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu heu lafkhoer aqjeq ghae-eu arpyar daqtaq-eu gardanr coeq la? Maeqhu paw can ghae-eu can-eu arpyawq byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Banqlanr sanrlanr-aer maqghae ni, sawqka ni arsaq saqler gar keuvni toeqmaeq-eu mae. Teungae, yawqha yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq daef-eu laer yawduq bawlar-eu mae. Keuvle-euq jeq-anr tsermr-awr noeqcaev-eu awqdzaeq lar-eu mae. Garmanr ghawqmanrni kaq gar bimawr lar naeqlaf-euq mae. Noeqguv-eu jeq-anr ghaqler-awr nuima yifdzaeq lar-eu mae. Saqyanq yamawr ngae daqtser ovtser nya dzaeqlar-eu mae. Yawzeu baw paq-aer nuijan anrcoer paq-aer ghae-eu mae. Khanqlanr-eu baqdanae nargawr bymq-eu cuiv-ir-eu mae. Yawqhar yawqha irghaq jav gar keuvni gheuja-eu jeq pyeuf-eu mae. Siqnya paq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya larni lavnoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq daefzir-anr tsermr-eu keuka tiqjeq pyeuf-eu mae. Bafmaf bafmur-aer mrni cawqgm-eu keuka pyeuf-eu mae. Laejae-eu nuima anr dzaeqlar-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae arpyar daqtaq-awr yawdaef maqdaef-eu la? Miqyaer arpyar daq laer maeqtaq-eu mae laer maqsiq nya-eu mirnae, yawdoer mirnae maqkeuvle-eu jeq-anr maqshar noeqmawf-eu mirnae, yawzaq ngae bi aer doer taq-euq jav-eu mirnae, noeq-eu lof-aer yawmuiq-aer maqmr muiqdov laf nya gar guv-eu mirnae, maqmr pyeuf nya nar, aqcawq aer doer lar gar guv-eu mirnae, pyeufluf javluf-eu jeq-anr yaefler-awr maqpar mawf-eu mirnae, Miqyaer-anr nuijan maqanr-eu mirnae, maqjaw laf-eu mirnae, maqmr nya-eu mirnae, noeqmawr-awr noeqtmq taq-eu jeq maqjav-eu mirnae mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq arpyar daq ngae, aqjeq jeq-anr yanoeq keuv la? Tiq tiqjeq-aq, tsaqtsov nya-eu aqsurghaq, aqgar, aqgeu tu, aqjeq, aqjeq ghae-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, darsav savnya, darja janya-eu armyavni. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdir aqjox-aer mrpyeuf sharpyeuf nya-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, mrcoer-awr mrpoeq khof-eu. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mrjir-eu aryamq aqmyan aer nya-eu. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 9 lafkhoer-eu, tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae kharsheuq pyawv-euq jeq yageuf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-euq arpyar daq-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-awq laer aer-eu garkawv noeqtaq ma laq? Aqjeq mirnae Miqyaer-anr dawqpae yataq ta laer aer nar, aqdui tsawrhaqzaq nuinoeq arnavni bym arnavni byaev khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-anr jav-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae kharsheuq pyawv-euq jeq-aer aqdui yageuf-eu mae. Teumirnae, nawq nae daq-euq arpyar-euq dawqpae-aq, Miqyaer-anr taq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, daefluf-eu Miqyaer-euq garkawv par maeqnaeq ma. Daefluf-eu Miqyaer aqjox-aer nga. Aqyawf-aq yawsanr mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, 24 lafkhoer, Saqmaqliv ma khoerghaq Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Saqlaq-or, nawr-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nga. Ngamaf Saqmaqliv tsawrhaq-euq aqpoeq aqbawr deuq gawqjawq heujawq-eu khoertav Miqyaer-anr uqduq tanq yaf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tanq-eu tsaq mae laer, nawmaf Yurdav tsawrhaq deuq aer-eu mae laer aer gar, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngar aer gar jan-awq. Gawqjawq heujawq khoertav maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqaer, Aqda-anr uqduq maqpar tanq-eu arnan keuvle taef-a. Nawmaf Saqmaqliv tsawrhaq deuq yawqha uqduq tanqluf-eu ghaq-anr yawduq yawcir cir laer maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovle-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq Yawsanr-euq baoq baqdanae, Aqda-anr siqduq-eu lafkhoer uqduq tanq-awr, marmarni aqyawf geufmawf-eu uqduq tanq-eu jeq mrbyan nya-eu arnan keuvle luf mae. Nymq-mr khawf keuvle taq-euq mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-euq Yawsanr-euq baoq baqdanae taef-aer, aqyawf-anr siqduq-awr uqduq tanq nya-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqyawf tiq ghaq taef-aer mqmaq maqbyav yarzir daef-awr, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqtanq taeqler nya-eu yawshaef lafkhoer aqyawf jawrluf mae. Aqyawf-anr-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqmawr haw-aq. Aqyawf-anr-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq tiqjawr-iq maqmawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqjeq-eu lafkhoer jawrluf ta. Yawsanr lafkhoer jawrluf mae. Yawsanr Miqyaer-aq, gar heudeuq mrluf mae. Lawrkiqzaq Yeqsur-anr bi janlarni mrluf mae. Kalizaq-euq jan-eu nuima-anr bi iqlarni gar mrluf mae. Jarlif lafkhoer khar-anr-eu dawqtsuif pov-awr, aqdui siqnya larni jamaeq naeqlaf-eu mae. Daefluf-eu Miqyaer-aq, aqyawf yawf lafkhoer bidaef lar-eu baoq anr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, Aqda-aq, daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq zaqyo khawf daef-eu jeq dovle duq pyeufni aqyawf janrnaeq laf-euq mae. Aqyawf-aq, zaqyo-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, zaqyo-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Garkawv heu khmq-anr nawmaf taqyanq ler. Shirdzeur-euq tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf mae. Aqyawfmaf lmqbymr lafkhoer nae dovlar-awr, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq ya taef-a. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqgeu jeq-anr maqkaq, aqgeu gar-anr maqkaq, aqgeu ghaq-euq khoertav maqkaq jawr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 37 lafkhoer aer-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 24, 28 lafkhoer aer-eu, mirtsaq tanqkhawr khawr-eu khoer-euq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr bae-euq Yawsanr Miqyaer-aq, mqsanr sanqpaq mirsanr sanqpaq pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsov-eu uqduq tanqnymr-anr ur-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae ngaeqghae bosav-awr mrcu naeq-eu jeq-anr aqyawf maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq saf ghawr nya-eu jeq hawr-eu yawqjeq navluf bif-eu-aq, aqyawf mae. Tsawrhaq tiq ghaq or nae mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-eu jeq pyeuf-awr, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr bidzaq byan jir taq-euq mae. Aqyawfmaf yawdaef yadaef-eu aryamq khawr-eu jawrduq jawryar-anr ardanq bae ngae nae laeqhmq taq-awr, toftsaq jivtsaq taq-euq mae. Miqyaer-anr lafsawv sawv sawv-aer pov nar, sawv yaq-awr povmawr nyani khoerlof-aer baetaq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer aer-eu khawf, Miqyaer-aq, Aqdui yawqghaq navluf naeq-aer garmanr kaq-eu maqngeur-a. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daefluf jawrluf luvluf lavluf-eu ma laer aqcawq nae aertaq-euq jav-eu lof-aer, dawqcar bof-eu nawmaf-euq tsawrhaq deuq khawf, tiqcanr nav ngamaf khawf aqyawf-euq zaqma laer aertaq-eu gar dur-eu mae. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, jeqzaq aqyawf mawr aqyawf aqdanr kov danr tsof-awr, aqdanr khoerdeuq-euq lafkhoer lafnyir nyiq pyawq luf myavnuiv tiqbyan ni tsof ghoeq taq-euq mae. Jeqzaq khoerdeuq uqcif nanrghanr maqaer, heulof-aer car-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq mae, shawr mae, muiq mae, shawr mae, muiq mae, shawr mae. Arhu maqaer, nymq-mr maqaer, mqmaq maqbyav zarzir daefluf mae laer car-eu mae. Jeqzaq khoer oeq mawr-aq, dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu ghaq-anr yawshaef khanqsaer huiq-eu gar jaceuq-eu cardawq, ciqhuiq ciqmanr-eu cardawq hawr-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu cardawq car-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer car ngae, aqyuif aqtsu khoer 24 ghaq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu ghaq-euq maeqshi awv byav-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu ghaq pyeuf-eu aqyawf-anr uqduq tanq-eu mae. Aqyawfmaf dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi shuir uqkhov dzae taq-awr, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawqnae bae-awr nawq-euq nuikhanr baqdanae javluf jawrluf-eu baqdanae, yawshaef khanqsaer maqaer, taqhuiq taqmanr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, nawr yageuv-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefluf-eu Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq maeqshi daeqkaq yaftaq nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq myavnuiv maeqshi byacaevni pandzae taq-eu gar dur-eu mae. Aqdui nae kharmr kharshar taq-eu jeq dawqtawvluf, aqdui aqyawf-euq maeqshi yajawr maeqler mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer mirkhanq-anr maqya mawr-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima navmaqtser huiq-awr yawqjeq navluf-anr siqnya mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, khoermirnae Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq khoer-anr aqdui siqnya-awr jan-eu ma. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Yarkhaq dar-eu arnan-anr aqdui nuima zifdan ni javni, aqdui lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lar-euq mae. Aqdui nuima zifdan ni jav ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq khoertav daef-eu heu-aq, Kali aqyawf mirtsaq khoertav daef yaf-eu lof-aer tiqkawv ma. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu nuima bibyov ir-eu mae. Khoermirnae, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq-euq nuima khoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan lar nya-a. Guv-eu jeq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefluf-eu Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq maqmr nya-eu jeq, maqmr coer-eu jeq-anr khawf mrnya mrcoer-eu mae. Khoerjeq-aq, aqjeq-a, aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax pyaeqnaeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq tanq-eu garkawv Miqyaer-anr uqduq tanqnya mae lor. Tanqnya taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq-aq, mawrnya-eu tsawrhaq-anr tanq-eu lof-aer maqdur-a. Car-eu dawqkawq lafkhoer, jaceuq-eu tersar lafkhoer nae Miqyaer-anr uqduq tanqnya mae. Lawrkiqzaq deuq khawf, naef-anr uqduq tanq ngae, siqdov-eu jeq maqjav nar, lawrpeuq mae laq? Aqjox-aer nga, lawr ngae saer ngae siqdov-eu jeq maqjav nar, yawqha-euq nargawr maqlav taq nya. Teumirnae teugar durni, Yeqsur Kali-aq, aqyawf-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq tiqpov taef-aer aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan saerdan naeqlaf-euq mae. Yeqsur nae aqyawf-euq zir damq-awr aqdui gharduq lawrnaeq laf-eu heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir keuvni gmq-eu yif-eu mae. Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer saqpar parma tawtaq-awr, Miqyaer-anr yawryaq-euq siq lawrnaeq-eu mae. Yawryaq-euq siq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq siq-anr tafler-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 16 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, dawqma sarjax heu khmq maeqhu paw-euq aryamq lafkhoer, aqyawfmaf naeq-aer ngar jaq ma. Aqyawfmaf-euq nuinoeq lafkhoer zanrdawq khofdawq dawv-anr naeq-awr, nuima lafkhoer bofmyanq naeq ma. Khoernar, Yawsanr Miqyaer tiqpov paraer-euq aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu aqyawfmaf-euq yawhaiq jeq-anr maqjuir taqni byaer byov naeq ma. Khoermirnae, khoerdeuq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq ghaq ngaejawr, iqbax shawr-eu lawr-eu jeq maqpar loq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq tsaqler canrler ni mr-eu tsawrkaq khawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Tsawrkaq khoerghaq Yeqsur Kali mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr bifdan-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae, bisiq bimawr le-euq sarkir pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, jan-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu guiqlanq dawq maeq-eu gharduq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqcawq tsawrhaq jawrgar ghaqkhaer hawr-eu maeq-eu tsov-eu saqlaq bigeuf-eu laer, Miqyaer nae ngaq-anr khaernaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu garkawv, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 14 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer ngaq-anr kharshar-eu jeq ngar mrbyan naeq ma. Yaqyo-euq lafkhoer nae Aqda-euq yawshaef khanqsaer yamawrni, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer kharshar-eu yawqjeq navluf ngar mrbyan naeq ma. Nawmaf iqnan keuvni ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer tiqjeq maqshar-aq siq. Nawmaf laqkhaq caer duidui-ar nyani, tiqbyan tiqlof yanya ni shar-awq. Shar nar, ya taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq tiq-anr ya Uq sanqpaq lar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzanq zanqzaq lof-aer zale. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae.